بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صلي وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ชุกตระอํานวนคุณจมพัวอัลลอฮ์ជាម្ចាស់សាឡាវ៉ាត់និងសាឡាមលើនប៊ីយើងមូហាម៉ាត់សាឡាឡោះអាឡៃហ៊ីវ៉ាសាឡាំថ្ងៃនេះយើងបន្តមេរៀនរបស់យើងតទៅនឹងការអានសៀវភៅមូលដ្ឋានគ្រឹះនៃគោលជំនឿរបស់យើងការពីសម្រាប់ដាមុនយើងបានរៀនអំពីឈីរិកធំជាថ្ងៃនេះយើងនឹងរៀនបន្តអំពីឈីរិកតូចដោយដូចទៅដែលហៅថាឈីរិកតូច ឈីរិកតូចគឺរាល់ប្រការទាំងឡាយណាដែលជាមូលហេតុនាំទៅរកឈីរិកធំនិងជាមធ្យោបាយដែលនាំឲ្យកើតមានឡើងនៅប្រការឈីរិកធំឬមួយជាប្រការទាំងឡាយណាដែលក្នុងអត្តបទផ្ទាល់បានឲ្យឈ្មោះថាជាប្រការឈីរិកតែវាមិនទាន់ឈានដល់ឈីរិកធំបើន័យថាបើយោងតាមផ្ទាល់តើបញ្ជាក់ថាវាជាឈីរិកប៉ុន្តែឈីរិកមួយនេះមិនបាននាំឲ្យយើងចេញអំពីអ៊ីស្លាមនោះទេ ការជ្រិតមួយនេះវាអាចកើតមានឡើងទាំងក្នុងទង្វើនិងនៅក្នុងពាក្យសម្ដីបើន័យថាជ្រិតតូចនឹងអាចកើតឡើងតទៅនឹងទង្វើរបស់យើងអាមាល់ខាងក្រៅរបស់យើងហើយនឹងតទៅនឹងពាក្យសម្ដីនៅពេលដែលយើងនិយាយអ្វីមួយទៅនាំឲ្យយើងប៉ះពាល់ទៅលើប្រការជ្រិតតូចហើយនឹងអាចឈានចូលទៅដល់ជ្រិតធំពីព្រោះជ្រិតតូចវាជាច្រកនាំទៅរកជ្រិតធំវាជាមធ្យោបាយនាំទៅរកជ្រិតធំ អញ្ចឹងប្រសិនបើយើងមិនប្រុងប្រយ័ត្នអំពីឈីរិកតូចទេវាអាចនឹងឈានឬក៏ធ្លាក់ចូលទៅដល់ឈីរិកធំដោយមិនដឹងខ្លួនហើយច្បាប់របស់វានោះគឺស្ថិតក្រោមការចង់របស់អល់ឡោះជាម្ចាស់មានន័យថាប្រសិនបើយើងលាចាកលោកនេះទៅស្លាប់លាចាកលោកនេះទៅដោយមិនបានតោបាត់អំពីប្រការឈីរិកតូចនេះទេគឺអល់ឡោះស៊ុបហានាហូវតាអាឡាអាចនឹងដាក់ទោសយើងឬក៏អាចនឹងលើកលែងទោសឲ្យយើង ទៅអាស្រ័យទៅលើការចេតនាចង់របស់អល់ឡោះជាម្ចាស់ដូចគ្នាទៅនឹងទង្វើទៅនឹងការធ្វើបាបកម្មធំណាស់បាទថាវាដូចច្បាប់របស់វាគឺដូចនឹងការធ្វើទុសាធំបាទទ្រង់ចង់ដាក់ទោសគឺដោយភាពយុត្តិធម៌របស់ទ្រង់បាទទ្រង់ចង់លើកលែងទោសនោះគឺដោយក្តីមេត្តារបស់ទ្រង់ឧទាហរណ៍ជាងយើងនឹងលើកយកឧទាហរណ៍អំពីប្រភេទនៃឈីរិកតូចទាំងអស់ ក៏ការមានរយៈបន្តិចបន្តួចបាទន័យថាការដែលធ្វើអ្វីមួយចង់ឲ្យគេឃើញចង់ឲ្យគេដឹងចង់ឲ្យគេឮចង់ឲ្យគេអួតសរសើរប៉ុន្តែតទៅនឹងការធ្វើនេះគឺវាតិចតួចវាមានតិចតួចបំផុតនៅក្នុងចិត្តរបស់យើងការធ្វើអ្វីមួយចង់ឲ្យគេឃើញបាទន័យថាវាមានតិចតួចនៅក្នុងចិត្តរបស់យើងឧទាហរណ៍ដូចជាយើងកំពុងតែសម្បាយ៉ាងដែលដើមឡើយយើងសម្បាយ៉ាងដើម្បីអល់ឡោះជាម្ចាស់ ប៉ុន្តែនៅពេលដែលកំពុងតែសម្បាយ៉ាងនោះក៏ស្រាប់តែមានមនុស្សឃើញឬក៏មានមនុស្សមកដល់យើងក៏ចាប់ផ្ដើមចិត្តរបស់យើងក៏ចាប់ផ្ដើមនឹកចង់ធ្វើឲ្យល្អដើម្បីឲ្យមនុស្សអួតសរសើរដើម្បីឲ្យមនុស្សលើកសរសើរនឹងហើយគឺយើងហៅថាគឺជារិយាឬក៏ធ្វើចង់ឲ្យគេឃើញបន្តិចបន្តួចប៉ុន្តែប្រសិនបើវាមានតាំងពីដើមទៅតែម្ដងដូចដែលយើងបាននិយាយអំពីចរិតនៅក្នុងនាមនោះគឺយើងនាមទៅពីដើម ថាធ្វើដើម្បីអ្នកផ្សេងពីអល់ឡោះតែម្ដងគឺយើងចាត់ទុកថាជាឈីរិកធំតែទុកថាជាឈីរិកធំដូចដែលយើងបានបញ្ជាក់ប្រាប់ច្បាស់ហើយតកតងនឹងប្រភេទនៃឈីរិកធំដែលយើងហៅថាឈីរិកនៅក្នុងនាមឈីរិកតកតងនឹងការនាមផតារបស់វាគឺមានរបាយការណ៍អំពីអ៊ីម៉ាមអាហ្មាត់មានអ៊ីម៉ាមការរបាយការណ៍របស់អ៊ីម៉ាមអាហ្មាត់អំពីនប៊ីសល្លល្លោហុអាឡៃហ៊ីវ៉ាសាឡាំលោកបានមានប្រសាសន៍ថា إن أخوف ما أخاف عليكم الشرك الأصغر قالوا وما الشرك الأصغر يا رسول الله قال الرياء يقول الله تعالى يوم القيامة إذا جازى الناس بأعمالهم اذهبوا إلى الذين كنتم تراءون في الدنيا فانظروا هل تجدون عندهم جزاء من تابتنا أبيدك يوم كلاك بمحط سمرق بؤنه كبرك الشرك توت គេសួរថាបរិថាបណ្ដាសហាបាត់បានសួរទៅនៅនបីយើងសឡាយសឡាំថាអោរសូលឡោះតាអ្វីទៅជាប្រការឈីរិកតូចលោកបានឆ្លើយថាគឺរិយា
rồi giá bà này để dựng đằng mình chẳng cứ ta thừa về mũi đằng bây chọn lại khơi chọn lại cái đằng chọn lại cái lưới hay chọn lại cái ổ sạch xài Allah ban miệng bằng tu nơi thay Allah nâng miệng bằng tu nơi thay kìa mặt nông khả nạp bê trung tọp xa nông mà nông tam tông bờ rồi bỏ bộ kê thác cho bộ nẹ tờ rô bộ bộ krom đài bộ nẹ ban phơ ở vầy mũi đòi chọn ban đòi chọn ai bộ kê khơi chọn nơi nông lô kê hai cho mơ tha ta bộ kê ban miên phò tọp xa nông ai tê nơi thay nì ban này tha nẹ đài phơ chọn ai kê ụt xa xa chọn ban ở vầy mũi đài chìa bà giao nơi nông dân dân ní nơi thay kìa mắt Allah subhanahu wa ta'ala nâng prap tha anh tờ rô nẹ đài anh phơ đập bầy nẹ nô tự tờ mớ ta kê miên ở vầy tọp xa nông ai hành tế nơi thay nì và nên nơi thay kìa mắt hoa vầy chẳng ốc nâng khai tờ chìa xa bòng Allah subhanahu wa ta'ala nâng mình đo nâng mình bật tiền bạ là rư có phát bọn hào nhận nụ tiền ưu tế hoa tì bì ca ni dê tha ma sha Allahu wa shi ta miền này tha bà sân bà Allah chong nâng nẹ chong bà này tha dương cầm bông tài thơ dục nẹp xế mà sma chung mưu nâng Allah subhanahu wa ta'ala mày ta bà Allah chong hai nâng bà nẹ chong đài miền tha bà nẹ chong đấy bà cả rương bà rương nâng cả miền lại Imam Abu Dawud ban nom riwayat nơi trong kitab robah kuat ampi Nabi sallallahu alaihi wasallam luk ban min persatha la taqulu ma sha Allahu wa sha fulan walakin qulu ma sha Allahu thumma sha fulan ban ni tha cho pu ne kom nye tha ba Allah chong ning no na me ne chong hai sop ban ni kom hoy nye pi sma khnie chang ban tae cho nye tha ba Allah chong ban top mok no na me ne chong ban ni ba Allah chong ban top mok nhận nà mà nhận chồng bạn ai thừa đường về nâng cả làm chứ dương trên này gì thằng ca chồng là bao giờ nó cứ bận top vì ca chồng là bao Allah subhanahu wa taala ở ai như vậy mình ăn như thế nâng ca chồng là bao Allah subhanahu wa taala bạn thế đời sáng biết đại dương này gì thằng nâng ní cứ vô nẹp xe mà nâng Allah hay vô Allah mà nâng nẹp xe đại này hay cứ chia praka sherik vận thai sherik một ní mình men chia sherik thống nội tế cứ trầm tài chia sherik tội hai chế định mới nhất cứ tệ tồn nơi nắng bịa sầm đầy tệ tồn nơi nắng tệ nắng bịa sầm đầy ước theo thị bày ca này dễ tha prasan ba khimien Allah nâng nô nam anh nhé rư này dễ tha prasan ba khimien sạch cai tế prakot chỉ chào châu lùi hai ca này dễ bài nhất cứ chia prakar chế định tối đại còn tái vì mình men chia chế định thông tề còn tái dương dễ tha bà công tập bàn sạch cai không mấy chào lùi mặt đời dương plek ông bịa Allah Subhanahu wa ta'ala kan ni baib ni vi thlek chou knong prakar syirik dai pantai syirik ni jeung hai ta chea syirik toj chang jeung ko trou ta chea bieng doy khnie dai riwayat nom mok doy ibnu abi hatim neu knong kitab tafsir robah kot tam riya ibnu abbas radhiyallahu anhuma knong ka bok srai bontul robah allah dai mean sekdai ta fala taj'alu lillahi andada wa antum ta'lamun Sarabakra ayat tìm phải phí là miền này thá cho phụ nợ công bằng cát ở miền này cu cầm hồn chỉ mũi Allah nông khả nạ đài phụ nợ bàn đăng dàng cho bác hài nụ chắc Allah sẽ ta là bàn ham khót mình ao dụng nẹp xế mà sma ở nước Allah mà priếp và đôi chỉ mũi nước Allah mà phơ chỉ đài cu cầm hồn cho rúm chỉ mũi nước Allah subhanahu wa ta'ala chúng được không ai giật mình nó bị thằng ăn đợt chúng ăn đợt nọ bài xong còn bàn tập sĩ ta cứ chỉ định vì ăn cầm băng chiên đan trường sờ mau nơi lời thua rồi lùng bò máy thật không kịp ngủ ngất nơi pe để tay từ tiệt bà này tha rồi nó bị ăn cầm băng chiên đan trường sờ mau đan trường sờ mau nơi vì thòng đan nó dương mơ mình khơi vòng hay nên là lời thua rồi lùng hay bò máy tiệt hay ngủ ngất nơi pe để tay tiệt chúng về được tầm khởi những rừng sẽ địch tội mới cứ bị át công bằng chẳng chúng ta dương luôn ai nữa mình đăng thay dương nó cầm phong đẹp vừa sẽ địch đại sái sao bị át công bằng chứ bạn trên là bị soi lắm prap ở dương prong prayat mệnh tề vì nó cứ càng như thế sôm sọt chiều mùi Allah nâng chỉ vật hòa nhẹ ao bồ rò rơi sập trầy nâng bịa sầm đầy thá bà sân bà khi miên con chạy mùi nì tế bà gọt chì chào chô bàn hời rư bịa thá bà sân bà khi miên ti nơi khi nông tế rư có khi miên cả ngàn nơi khi nông tế bà gọt chì chào chô bàn hời
chúng ta này vậy bạn đấy chặt tục hai chiếc bạc cá chỉ định là chỉ định cứ chia chỉ định tôi sự rủi ro sầm đây là bao gồm nét tất cả mật là bao quát há ba Allah chọn nâng nhẹ chọn bà này bà chọn nâng nhẹ chọn bà này dương công phong thầy dương chọn cả chọn bà giới smart cả chọn là bao Allah nâng biệt tha bao khiên Allah nâng bao gồm nhị tế nét bạc cá chỉ một bàn đặt bao gồm nhẹ nít nơi gần lại nhị tế bà này tha vì là person ba học miền Allah nâng những bà biết thành nâng những phần tác person dùng từ bà ra person ba miền Allah bản tọt máu từ bậc cồn này đến bậc cồn này đi cứ giờ này gì đi từ chụp bạc ảnh nhà person ba giờ này gì thành nâng ba bậc miền Allah nâng rồi to ba Allah chóng nâng này đi chóng bà này ta dùng bà này gì nó bị sống đây đài chụp bạc hàm cọt bà này ta dùng phơi nơi bậc ca sĩ đấy, ta sẽ định một nét cư chía sẽ định tàu. Trong lĩnh vực tốt dân trong ban trai trở viên sẽ định thông hay năng sẽ định tàu, ta sẽ định thông năng sẽ định tàu về khó khăn đi bạn nào. Trở viên sẽ định thông năng sẽ định tàu miền phía khó khăn đi chỉ trả đồ chia tì muối sẽ định thông Allah mình lược lên tàu, ao nhẹ đại bàn phơi về tê lược lên tại bàn tàu bắt muốn slap. Ban này ta sẽ định thông nơi về đại dương slap tới đời mình bàn tàu bắt một nâng sạp tế nực ngay kỳ à mắt cứ Allah xung ta là mình lực lên ở tế tục mới nè trong nãy sẽ đích tối cứ thất trong cả trong rồi bỏ Allah bản thân sẽ đích tốt cứ Allah xung ta là ai nâng lực lên ở bàn cứ ở sài tới lớn chạy tình hạ trong rồi bỏ Allah subhanahu wa ta trong nơi tí bí sẽ đích thống thu ai rồi liên sạc sâu nơi phá lọc bẩn nơi tùng vơ tiếng ọc bà này ta phá là phá lọc bẩn bỏ dân đại dân không trăng vơ tiếng ọc bà mán cứ trâu chặt tục thay chia sạp bóng cứ sạp sôn tại mặt đồng rồi liên tưởng học hai chồng này sẽ được tội vĩnh việc phơi khôi tay tùng vơ đã cùng bông phơ nô tại phần học bà này ta khôi tay tùng vơ cùng bông phơ thế đối với ô thơ rừng sở bài giang mà chăng chứ bị khôi ta bà là đại dân cùng bông sở bài giang cứ bị ọt bàn tập bà năng tề ta mùi năng tề còn ta sẽ được thống cứ bà là đại dân phơ nèo bà mán cứ trâu bàn chặt tục thay chia sạp bóng chấm nói tị bay này chấm nói khâu ni rồi viên sẽ được thông nâng sẽ được tốt cứ sẽ được thông phơi ao chân ông bị Islam bà này tha nẹt đại bàn phơi sẽ được thông cứ chặt tục tha mình men trên nẹt Islam thì tại bàn chân bị prung nền này sẽ là Islam hai chấm này sẽ được tội với cứ nơi tại không rồng vùng này sẽ là Islam đó đấy có bàn tay cứ nơi nâng prung nền tại mặt đòn với ai nâng lệ chân phát bị bệnh này nâng nơi thay na mùi chìm mặt khăn để cho hai tập bàn chia là vì dưỡng sau lo phải xả lắm lột tài tài prap ở dưỡng trong bài giặt trong mấy tiết buôn này trong nơi khóc nơi bên sẽ thông nâng sẽ được tội nốt cư sẽ được thống phơ ơi nơi chị em mà tắt không ruộng hai mình á châu than su bàn tề bàn này than nhẹ để bàn thừa sẽ được thống nơi không tồn giả ní hai con mình toàn bàn tàu bạc nô tì mình toàn bàn xa rập hiệp cùng hao sông tốt bị Allah subhanahu ta'ala một nâng quạt sạp hai bệ đại quạt sạp tới đòi chụp nơi miền sẽ được thông tới chỉ mũi bàn này ta quạt nâng trâu cho thàn rụ hai quạt mình miền ảo ca bàn cho thàn xua trên bị thàn rụ mà cho thàn xua nô tì đấy lại sẽ được tội vĩnh cứ tùy bị sẽ được thông đời xa ấy đời xa sẽ được tốt Prasan ba Allah subhanahu wa ta'ala mình lực lên ở quạt tên ở ngày kia mắt Allah chỉ mới chắc nâng đại quạt nâng không thàn rộ sẵn hai nơi bệ đại ổ tốt quạt nâng miên ổ cả chênh bị thàn rộ chôn mà không thàn xu vĩnh từ tam ca chóng rộ bỏ Allah subhanahu wa ta'ala